Ơ amĭ ơi, amĭ ơi, ơ amĭ, ih lăng bĕ, arăng čŏk hmua kơ ană amĭ anai. Ih lăng bĕ, ơ ƀing Jrai. Anai ơ ƀing ih lĕ Yuan Hà Nội hiam, hiam mơ̆n anai nă. Ñu rai pơ anih anŏ ta anai nă. Ih mă hmua dơ̆ng, čŏk hmua dơ̆ng mă dơ̆ng klă đơi Yuan anai nă amĭ wa. Lăng bĕ, ơ amĭ wa. Amĭ, anai kơ kơƀông anai mă. Tơ anai anai, Yuan ngă anai, Yuan ak, Yuan hiam, Yuan klă anai. Ih mă hmua kơ dơ̆ng, taih ană bă kơ dơ̆ng. Čŏk hmua kơ dơ̆ng. Anai ih ƀuh yơh met wa, hơget lĕ kơ ƀơ̆ng lĕ, ană Jarai ta soh hơget lĕ, tơl ñu ngă anai lĕ. Hmua čŏk pi, glai čŏk pi. Pô ta ñu pơdjai mơ̆n. Ơ met wa ayŏng adơi lăng bĕ, anai ƀing ih lĕ Yuan Hà Nội hiam, hiam, hiam klă wai anai. Tơdah ƀing ih ƀu thâo anai, Yuan čŏk hmua anai, mă kiăng kơ glô tơl mĭn ih anai. Hmâo mă kiăng ƀu thâo hluh anai ƀing ih anai. Ih lăng bĕ, anai kơ lĕ anai. Kiăng ta tơgŭ gir, gir, ƀu gir anai. Ơ met wa ayŏng adơi. Anai hmua plơi Per mơ̆n anai, plơi Tha mơ̆n anai. Hmua Công Vinh anai nă, công ty Công Vinh anai nă. Ñu čŏk anai nă, ih lăng nă, met wa ayŏng adơi. Djơ̆ ñu ngă tơ ta anai. Nhà nước anai ngă anai. Klă anai. Ơ met wa ayŏng adơi. Anai ƀuh yơh ƀing Jrai anai, ñu ngă anai, ñu kĭ anai nă. Ƀing Jrai mă lăm să mơ̆n nă, mă bruă lăm să ngă chủ tịch nă. Ñu kĭ, ñu sĭ lĕ ană plơi nă. Ñu kơ ƀơ̆ng tah nă, met wa ayŏng adơi. Kâo glaĭ ñu, ñu kơ taih kâo. Kâo ôkĭ ñu taih kâo. Kâo ngă hơget taih kâo dêh, ƀing ih lăng met wa ayŏng adơi. Sang ñu anŭn, anai hmua mơi anai. Pla su, pla ană, boh weo, mơi pla. Ñu kơ anai mơ̆n anŭn ñu čŏk mă tăm lĕ, yua ană pơ ủy ban tăm. Yuan Hà Nội mă bruă Jrai anŭn nă, ñu kĭ brơi anŭn nă, ih lăng bĕ met wa ayŏng adơi tơ anai. Hiam ta kơ hơdip anai, anŭn anai anai. Ta anai anŭn ngă Jrai ƀai, ta anŭn hơget ta kơ mă, hơget ta kơ ngă hmua. Hmua arăng kơ mă đôč. Arăng ih mơ̆n anai ƀuh anai, ih anai, ih anai, ih hmua kâo anai. Lăng bĕ met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih lĕ Yuan hiam, Yuan klin hiam, hiam lăng bĕ. Hơi dah ih ƀu thâo ƀuh anai nă. Anai anai ñu ngă kơ ta anai, ih mơ̆ng hmua. Laih anŭn nă, ta pla ană, boh kyâo bŭ lơi nă, ih ñu soi anai nă, lăng bĕ, lĕ ƀu thâo nă. Nă, ƀing ñu ngă nă. Ơ met wa ayŏng adơi, lăng bĕ. Ơ ƀing Liên Hiệp Quốc, lăng bĕ. Ơ ƀing nă, Jrai ƀai pơ čar Mi, čar Kur, čar Lao, lăng bĕ. Anai nă, nă, Yuan yơh ngă ta anai nă. Nă tơlơi klă, hiam klă ñu anai, ba ră pơ ta anai, đuaĭ ră mă Hà Nội dih, sua lăm ta, taih ta, brơi ngai tơlơi đaŏ. Laih ngă, lu bruă ñu ngă kơ ta anai nă, lăng bĕ. Anai, kâo hmâo pla rô kơ ƀing ih. Laih anŭn kâo hiăp yơh mă anai nă, met wa ayŏng adơi. Nă, phun tơi kâo pla nă. Tơi kâo anŭn nă. Tơdah kâo ih nă pơ sang ñu, hiư̆m pă ñu ngă kâo. Anai ñu ngă ih. Ča čŏt anai nă. Lăng bĕ met wa ayŏng adơi. Anai nă ia klă Yuan anai nă brơi kơ ta anai. Mă prăk yơh brơi kơ ta anai. Ih mă hmua ta anai. Ih lăng bĕ, lăng bĕ. Ƀơi lĕ ƀu thâo nă. Tơdah lĕ ƀu thâo Yuan ngă, dŏ ngă hiam, dŏ ngă klă hăng ƀing ih nă. Anai nă Yuan mơi anai, plơi Per mơi anai, să Ia Hla mơi anai nă. Met wa lăng bĕ, met wa. Ơ, met wa ơi, lăng bĕ. Anai djơ̆ yơh nă tơlơi pran jua ih nă. Ih khăp yơh nă, ƀing ngă chủ tịch tơ ƀơ̆ng bĕ ƀing ih nă. Ih ngă pơdjai kơ kâo anai nă, met wa.